Anhte Chyu Ru Munpawng myu sha ni, num daw mi bai hpyen majan tsin-yam hkrum ai 11 ning ting hta, bausin makawp maga mada mara lanu lahku lanawn lakawn ya sai, Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju hpung shingkang gaw, matut na dan hkung galu kaba nga u ga law. Dai ni gaw, malap n lu ai, grai ahkyak ai, labau hta hkang hkang nan nga sai nhtoi langai mi re ai majaw, hprawng shingbyi mare na share ninghkring ngu ai ga baw hte n-gun woi la mayu nngai re. Mungga madi chyum ga langai mi hpe shawng hti na nngai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 16, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Kasa Pawlu tsun n-gun jaw ai lam hta, myit hpaji rawng let ahkying aten hpe jum tek da nhtawm asak hkrung na matu rai nga ai. Hkye hkrang la ai chyeju chyinghka gaw, shani shagu hpaw da nga ai rai tim, Satan wa n-gun ja ai aten mung nga ai majaw, dai gaw anhte n hkrat sum mat na matu shadum nga lu ai re. Anhte gaw mungkan ga kaw hkring mi sha, malet nhprang asak hkrung nga ga ai majaw, lachyum npru akyu n rawng, kaman lila majoi aten n shama kau na matu mung, ahkyak nga mali ai. Asak naw hkrung nga law laman hta hkye hkrang la ai chyeju lu la ra ra rai nna, mai kaja ai magam amu hta ninghtoi hkum tai nga na matu rai nga ai. Satan wa n-gun ja ai aten ahkying nhtoi ladaw ni mung nga ai re. Ga shadawn, 6, 9, 19, 29 zawn re nhtoi hta, anhte kaw n dum shami yawn hkyen ai lam ni, hkrat sum lam ni byin yu saga ai re. Dai majaw kasa Pawlu gaw, 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 31 hta, hpa lam galaw myit yang mung, Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu, nga nna shadum da ai hpe mu mada lu nga ai. Ahkying aten hpe lata mari la mu ngu ai shaloi, nkau mi gaw, dusat kap ai ladaw shanan galam nna, nhtoi lata la la rai chye ga ai re. Nhtoi yu ai, nhtoi lata ai ngu ai gaw, dusat dumyeng yawng hpe hpan da ai, nhtoi Madu Yesu Hkristu hpe hkan tam nna, anhte a magam bungli hpe ap nawng ai lam gaw, Hkristan asak hkrung lam madung rai na re. Shing rai, ndai 11 ning hpring sai Jun nai ngu ai Jun shata praw 9 ya shani mung, anhte a matu n kaja ai masat nhtoi n tai nat mat na matu grai ahkyak nga mali ai re. 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 12 kaji 8 hta bai, Dawi nga ai nam mali na hpyen dap ni hta hprawng shingbyi nga ai, nden ja ai share ni hpyen majan amu chye galaw nna, ri n-gang chye lang ai gat masha ni mung lawm ma ai. Shanhte a myi man gaw hkanghkyi myi man hte bung nna, bum lang ga hkan na, tsu aya zawn gat laram chye ma ai. Anhte lai wa sai shaning ningnan hta, hpyen yen nnan yen ai gaw, Yesu hkan nu wa ni re, ngu na tsun lai wa saga ai. Ndai Chyum laika labau ni kaw yu shaloi, hpyen yen dabang gaw moi kaw na nga ga sai ngu ai masa mung rai nga ai. Ndai Gad amyu matu mara ni gaw, Yaku hte Lea a shingnan num Zilhpa kaw na shaprat dat ai amyu rai nga mali ai re. Bai nna, Gad hte Dan amyu matu mara ni gaw, hpang daw hta Dawi a hpyen dap hte n-gun jat nang bang wa ai hpe mung mu mada lu nga ai. Ndai Gad hte Dan amyu masha ni a lam kaw na anhte gaw yu la, mu la, sharin la, n-gun la mai ai lam law law nga ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, anhte amyu masha ni mung, Gad hte Dan amyu masha ni zawn atsam marai ningja hpring ai ni tai ra nga ga ai re. Hpyen yen yen ai ngu ai gaw, asak hkrung lam, asak lawt lam tam ai rai nga ai. Shim lum ai shingbyi shara de htawt sit ai lam mung rai nga ai. Mahkrum madup sak hkrung lam hpe shakung jahpat la ai lam mung rai nna, mung masa ahkaw ahkang jashai la lu na matu mung rai nga ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, Karai Kasang a makawp maga la ai lam hpe mung grau nna chye na jat la lu ai majaw, hpyen yen yen hkrum nga ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu n mai malap nga ai. Dai hte maren, tsawra nu wa hpunau ni e, anhte myu sha ni mung, 11 ning hpyen yen yen nna, myit shagri brep mat ai ni n tai ga, hpyen yen yen nna, sutgan ginlut kau ai ni mung n tai ga, hpyen yen dabang kaw alu tsu htuk sha nna, lagawn shajat la ai hku mung n di ga, hpyen koi yen gawn hkang kawmati ni hpe bawnu jahkraw manghkang shalaw ya ai hku mung n di ga. Shing rai, anhte mung, hprawng shingbyi mare kaw na Gad hte Dan amyu masha ni zawn, hpyen koi yen dabang kaw du nna, ninggawn mung masa mung grau chye na mat, hpyen majan hpaji mung grau kung jat, ningbaw ningla nnan mung law law jawm shalat rai, Hkristu hta amyu mungdan gaw de gaw gap ai lam hta, hprawng shingbyi mare na share ninghkrin ni zawn, amyu sha lam yan hta shang lawm ap nawng daw jau ding yang rai nga ga law, ngu nna ndai mungga hte htawn tsun n-gun jaw dat nngai re law. Grai chyeju kaba sai. Janai, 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 Janai. Htum mat maw sai, mat mat maw sai, myu sha naw bai rawt wa ai Janai. Myit n hkrum ai, dum bru dum bra rai, myu sha yawng hpe bai kahkyin ai Janai.